Noj qab nyob zoo txug ib tsoom kwv tij nkauj muam Moob nyob thoob plawg qab ntuj. Hnub no yog hnub tim 20 lub 12 hlis xyoo 2025 nawb phooj ywg. Tag nrho rau nag hmo lawm nawb. Hnub no ces 2020 lub 12 hlis vas thib 20 no ces yog xyoo 2026 tawm plawg hnub xab ib ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab daim video no lug tham ib qho video rau sau fuab cua has txug peb Moob txuj kev hlawv xyaab hlo ntawm sib foom nawb. Peb Moob coj tau ib txuj cai rhuav rhuav ntsej muag tseem pheej hlawv xyaab hlo ntawm sib foom rau sau fuab cua. Yug ua yug tsis ua, yug vaj yug tsev tseem mus tso sau fuab cua rau teb rau chaw pum na tsoom phooj ywg. Kuv tu sab rau Moob txuj kev ntseeg has tas yog vim li cas Moob tseem tshuav ib tug kab mob zoo li cas nyob rau huv Moob lub sab es Moob yuav hloov tsis tau Moob nplooj sab ua tuab neeg zoo, es yuav foom kom tug tod tug peg tuag xwb. Es yog luag tuag lawm ne koj nyob puas zoo? Ua li yog koj tuag lawm ne ua luag nyob puas zoo? Ib tsoom Moob, tug yam khoom kws meb hlawv xyaab hlo ntawd ntawd puas luaj meb ob lub nqe taub hau? Es meb muab meb ob lub nqe taub hau moog pauv meb qhov nyuag kev ntsim sab, lug nyuag lug tsis tawm thawj. Ua li ne, yog meb txuj sa tu nrho lawm no, meb txuj sa puas nyob tim tab laj, meb moog yuav puas tau lug dlhos rau meb lub cev lawm ib tsoom Moob? Kuv suav dlawg xaav nawb. Txuj sa yog txuj sa, txuj sa tseem ceeb tshaj plawg yog txuj sa tu nrho lawm. Meb moog nrhav txug twg los yeej tsis muaj txuj sa lug dlhos rau meb ob lub cev lawm, tsuas yog kev pluj kev tuag xwb. Tab sis yog vim li cas peb yuav hloov tsis tau peb leej tuab neeg lub sab, peb yuav moog coj tau txuj cai poob qab npu las tag npaum li nuav na? Mas xyoo 2026 tawm plawg hnub xab ib lub xyoo tshab tshab kawg nkaus tab sis peb leej tuab neeg txuj kev ntseeg tsis tshab. Kuv has li nuav na, kuv yuav tsis yog thuam ib leej tug twg tab sis kuv yuav lug has qhov tseeb ntag na ib tsoom Moob na. Cov paub taab no xaiv nov los thov zaam lub txim na vim kuv tham qhov tseeb. Peb Moob tsiv teb tsaws chaw moog thoob ntuj, tab sis luag vam meej, tab sis mej tseem tsis tau vam meej hab mej lam moog nyob teb chaws vam meej xwb. Muaj cai tsis has cai, mej tseem moog hlawv xyaab hlo ntawm sib foom tuab yam nkaus li Moob poob rua ntuj qub qaab, poob rua txuj kev poob qaab, los tseem coj txuj cai poob qaab hab tseem hlawv xyaab hlo ntawm sib foom tuab yam. Peb Moob tseem raug tuab tug kaab mob ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd hnub no kuv yuav lug tham txug has tas peb Moob ne, peb lug ua neej nyob lub nplaj teb no yuav tsum muaj kev ntseeg tswj. Ua li ob txuj kev ntseeg, ib txuj yog kev ntseeg kev cai dlaab qhuas puj yawm txwv txoob, ib txuj yog kev cai ntseeg Vaajtswv, ntseeg Yexus Vaajtswv los yog Vaajtswv Yexus. Ua li ob txuj kev ntseeg no puas tau coj tau peb leej tuab neeg mus ua tuab neeg zoo no na? Mej noog kuv pav thaum pib txug thaum xaus seb ua li ob txuj kev ntseeg no ne txuj twg zoo dlua txuj twg hab ob txuj kev ntseeg no puas tau coj tau peb leej tuab neeg mus ua tuab neeg zoo na? Yog li ntawd phwj xob xem vas las kuv yuav tham ruam ib no kuv yuav tham txug tas peb Moob txuj kev cai ntseeg kev cai dlaab qhuas puj yawm txwv txoob puas tau meej hab puas tau coj peb mus ua tuab neeg zoo hab puas tau qha tau peb rhais ib ruam mus rua qhov zoo no na. Yog li ntawd kuv yuav lug tham piv tau has tas muaj ob tug npawg hlub hab npawg yau moog tso nyuj rua ib lub tshaav. Xyoo nuav npawg hlub tug maum los yug tau ib tug miv nyuas, npawg yau tug maum los yug tau ib tug miv nyuas, tab sis nyuj noj nyuj zaub, nyuj nyob nyuj tshaav, nyob hav zoov hav tsuag. Piv tau has tas npawg hlub tug tuag lawm no na. Ces tau ib lais nyab kws nyuj tso nam mig ces npawg yau tug mas npawg yeej noj nam mig ces npawg yau yeej cwj tau. Tab sis piv tau has tas npawg hlub lub sab tsis ncaaj plawv tsis nceeg no los mas, ces npawg hlub tuaj txeeb npawg yau tug miv nyuas nyuj ntawd ntag, has tas yog npawg hlub tug no na. Ces npawg yau los has tas, npawg yau yeej ib txwm cwj tau cim tau yeej yog npawg yau tug ces npawg yau tsis nyoo muab rau npawg hlub, npawg hlub los npawg hlub yuav ua kom tau, npawg hlub tsis nyoo xem piaj. Peb ua leej tuab neeg na tsis nyoo xem piaj, tsis txub hwj chim, yuav txeeb kom tau, yuav txhav kom tau yuav no na. Ces npawg yau los tsis kam rua npawg hlub, npawg hlub los tsis kam rua npawg yau, ces tug nyuj ntawd poob rua nyuj nyob nruab nrab. Ces npawg yau has tas yog npawg hlub yuav yuav no ces kom npawg hlub, npawg yau hlawv xyaab hlawv ntawv foom npawg hlub, kom npawg hlub tuag no na. Ces npawg hlub has tas yog le ntawd ces npawg hlub yuav hlawv xyaab hlawv ntawv foom kom npawg yau tuag hab, rua qhov tug nyuj yog npawg hlub tug hab no na, vim tas npawg hlub tuaj txeeb ne. Ces npawg yau tug ces yeej yog npawg yau tug, ces npawg yau has tas yog kuv tug ces hlawv los hlawv no hab na. Ho npawg hlub ces npawg hlub yuav txeeb kom npawg hlub tau yuav, ces npawg hlub has tas hlawv los hlawv hab no na. Ces npawg hlub txeeb tug nyuj ntawd lawm ntag na. Ces npawg yau tsis txaus sab, npawg yau mus txaug ib co xyaab ib co ntawv, npawg yau hlawv ua ntej. Npawg yau tsawm npawg hlub has tas npawg hlub sab tsis ncaaj plawv tsis nceeg, npawg hlub tuaj txeeb npawg yau tug nyuj ntawd lawm mas npawg hlub coj moog yuav mas nub twg tug nyuj ntawd tuag ces kom tug nyuj ntawd coj npawg hlub nrug tug nyuj ntawd mus has plaub, es tseg npawg yau nyob noj qab nyob zoo no na. Tsis taag le ntawd npawg hlub ho hlawv ib co hab, npawg hlub has tas tug nyuj ntawd yeej yog npawg hlub tug no hab na, rua qhov npawg hlub tsis nyoo xwm piaj ne. Ces npawg hlub, luag tej laug has tas qho quav tais muaj qua na, tab sis npawg hlub tsis nyoo xwm piaj. Tes npawg hlub luag tas ua nyuj nas vaaj suav nas luam, tes npawg hlub yuav txeeb kom tau, ces npawg hlub has tas yog npawg hlub tug hab. Ces npawg hlub tseem txauj ib co tseem hlawv rau npawg yau hab na, ces npawg hlub has tas yog has tas tug nyuj no tsis yog npawg hlub tug no ces npawg hlub coj mus yuav ces kom npawg hlub tsis zoo. Tab sis tug nyuj no yog npawg hlub tug no ces npawg hlub coj mus yuav ces txug sij hawm tug nyuj no tuag ces kom tug nyuj no coj npawg yau nrug tug nyuj no mus has plaub es tseg npawg hlub noj qab nyob zoo no hab na. Ces ob tug kwv tij kwv npawg no sib foom ces puav leej muab tug nyuj lug teem rau qhov nruab nrab. Ces ob tug kwv npawg no meb muab meb cov xyaab cov ntawv no hlawv tag nrho hu dlaab tuaj ua pov thawj na ib tsoom phooj ywg. Ces tug nyuj no muaj kev lag luam tuaj, tej zag meb tseem muab muag tsaam txaj lawm hab, tej zag txug caij tua noj meb tseem muab tua noj lawm hab na. Mas ua le tug nyuj no ne, puas yog meb ob tug maum yug mas? Es ob tug maum yug tau ib tug me nyuam nyuj no mas? Tsis yog na, yuav tsum yog ib tug yug xwb no na. Ib tug maum yeej yug tsis tau, ob tug maum yeej yug tsis tau tug me nyuam li na, yeej yog ib tug maum yug xwb. Tab sis meb ib tug muaj kev txhum nyob huv kag lawm na. Yog le ntawd, thaum tug nyuj no tuag kag lawm, ua le tug nyuj no puas coj ib tug nrug tug nyuj no mus has plaub le kws meb cov lug meb phum tseg meb foom ca? Tsis yog le ntawd na. Tug nyuj no tsis tshuav meb nuj, tsis tshuav meb nqe, tug nyuj no tsis tshuav meb chawj, tsis tshuav meb chim. Tug nyuj no nwg tsuas yog lug thawj thab rau meb tug maum nyuj yug raws le kws Yawm Saub tsim noob neej noob tsaav lug rua yug ncauj yug lus rua huv peb noob neej no xwb, Yawm Saub tsim noob tsaj xwb. Nwg tsuas yog lug thawj thab raws le nwg yog ib tug tsaj xwb, es nwg lug yuam kev rau meb ob tug tuab neeg sab tsis ncaaj tsis nceeg no tug maum nyuj yug xwb na. Tug nyuj no tsis txawj has lug, meb yog tuab neeg txawj has lug tab sis meb lub sab tsis ncaaj tsis nceeg, tug nyuj no tsis paub nrug meb no na. Yog le ntawd tug nyuj no tuag, tug nyuj no moog txuj kev dlawb kev zoo lawm na, tab sis tshuav meb cov xyaab cov ntawv dlaab muab sau ua pawg ca, vim thaum meb hlawv ntawd meb yeej tsis ntshai tuag, meb yeej teem npe tuag lawm xwb. Tug dlaab muab meb cov xyaab cov ntawv no yog nyaj txag xyaab ntawv plaub ntug. Dlaab muab sau zog ua pawg ca vim yog nyaj plaub nyaj ntug no los mas. Yog le ntawd tug nyuj no tuag, tug nyuj no lug tog tsis tau npawg hlub los tog tsis tau npawg yau le na, tug nyuj no nwg moog nwg lawm. Tab sis tshuav meb cov xyaab cov ntawv dlaab coj mus sau ca ntawm dlaab lub rooj plaub rooj ntug kws yuav txav txim rau leej tuab neeg sab tsis ncaaj tsis nceeg le meb ob tug kwv npawg no. Ces txug thaum dlaab hu leej twg lug txav txim, thaum dlaab hu, dlaab hu le caag? Dlaab puas hu ib tug tseg ib tug le kws meb cov lug meb phum tseg? Tsis yog na. Thaum dlaab hu tes yog has tas npawg hlub xub foom los yog npawg yau xub foom no na yom, tes dlaab coj kawg npawg hlub moog ntag na. Rau qhov thaum ntawd dlaab, meb yeej foom tas kom npawg hlub tuaj txeeb ces kom npawg hlub tuag no ces dlaab coj kag npawg hlub moog txug peg na. Ces dlaab tsi pum qaab txav txim npawg hlub ib leeg ib tug xwb. Ces dlaab rov loo lug coj npawg yau hab tso kag tub txib tub hu lug coj kag npawg yau hab ces npawg yau tuag kag moog txug peg hab. Meb ob leeg tuag moog txug peg. Ces meb tsi muaj kwv muaj tij sab laj na, cov kws hlawv xyaab hlawv ntawv sib foom es pheej tuag luv pis ntho mej noog kuv pav na, seb mej puas zoo ua na. Ces npawg hlub moog txug peg, npawg hlub tsi pum qaab sab laj, npawg hlub lug sab laj rau npawg hlub cov kwv cov tij, yog cov twg cov kws tseem ua neej tom yaj ceeb no lug saib tug twg txawj tug twg ntse. Tab sis kev hlawv xyaab hlawv ntawv sib foom mas nwg tsi noj ib taag ib cuab na. Nwg tsuas yog noj tuab tseg tuab neeg kws meb ua ntawd xwb na. Nwg tsi yog yuav noj taag ib paab kwv tij tes yuav noj cov tod, nwg tsi noj na. Nwg noj tuab tseg tuab neeg ntawd nkaus xwb os. Ces npawg hlub lug saib npawg hlub cov tij cov viv saib leej twg ncauj kaab keem paub taab, ces npawg hlub coj kag, ces tuag kag nrug npawg hlub moog kom tau chaw sab laj. Ua le npawg yau ne, npawg yau lug saib npawg yau cov tij cov viv cov kws ncauj kaab keem tau yuav paub taab no xaiv, npawg yau coj kag nrug npawg yau moog hab. Ces meb ob leeg tuag taag nrho moog txug peg, nyag tuag nyag hais nyag kwv nyag tij. Moog txug peg ces dlaab mam muab meb lub rooj plaub rooj ntug ntawd lug txav txim na. Ces yog has tas tug nyuj nuav yeej yog npawg yau tug tag ces kev plaub ntug poob nthaav, kev txaug kev txhum poob nthaav rua npawg hlub. Ces npawg yau tsuas yog tuag ib ob tug le kws npawg yau coj moog has plaub has ntug ntawd xwb. Ho npawg hlub ces kev txaug kev txhum nuav poob nthaav rua huv npawg hlub ces npawg hlub yuav tuag, tsi yog yuav tuag taag nam taag txiv na es tuag taag loj xov, nwg tsi yog le ntawd na. Tab sis nwg yuav tuag tug twg txawj tuag tug ntawd, tug twg ntse tuag tug ntawd, tug twg ntsuj plig loog qeg tuag tug ntawd. Ces yuav tuag taag nam taag txiv, taag tub taag kiv, taag xeeb luj xeeb lam, ob txheej peb tas tom qaab tseem muaj sis muaj npug rua tej tub tej nyuas dlawm tsi taag, yog vim meb ua. Yog txug thaum zoo le nuav lawm ne, ua le meb ua tau zoo le nuav lawm ua meb dlawm puas tau? Thaum kev pluj kev tuag lug poob, meb dlawm tsi tau lawm na. Tsuas yog muaj txuj kev ceeb kev ntshai rua luas xwb, ces meb yim tuab neeg dlhau ua yim tuab neeg muaj sis muaj npug. Ib tsoom phooj ywg, yog zoo le nuav lawm no ua le peb Moob txuj kev ntseeg puas tau yog ib txuj kev zoo hab coj tau peb Moob rhais ib ruam mus rau txuj kev zoo na? Raws le kuv tug me nyuam Moob no kuv xav tsi tau zoo. Peb Moob txuj kev ntseeg, kev cai dlaab qhuas pub yawm txiv txoob nuav yog ib txuj cai kws tseem coj tau peb Moob mus rau txuj kev tsi zoo tsi meej tsi tseeb, muaj cai tsi has cai. Peb tseem muab txuj kev cai poob qaab nuav lug siv raws le koj lub sab tsiv kuv lub sab nruj. Vim tej nom tej tswv luas muaj kev cai lij choj teeb tseg tam sim nuav tab sis caag peb tsi yuav mas, caag muaj qhov tseeb peb tsi has qhov tseeb mas peb has lug cuav mas es peb tsi ca neeg yaj ceeb no lug txav plaub txav ntug, peb mus hu dlaab tuaj txav plaub txav ntug mas ib tsoom Moob. Qhov no puas zoo lawm na? Koj xaav saib puas yog hab puas zoo lawm? Kuv xaav ces tsi zoo lawm na, has ncaj ncaaj na. Peb tam neej no peb yuav tau muab tej kev cai no tso tseg, muaj qhov tseeb has qhov tseeb, peb txhob has lug cuav ib tsoom Moob. Peb yuav ua dlaaj rau luas saib, ua dlu rau luas nuam, yog txug thaum zoo le nuav lawm koj yim tuab neeg ntawd yuav poob ua yim tuab neeg kws tsi dlawb tsi huv, ua rau koj cov me nyuam ceeb ntshai. Ib lub quav tsuag puag ib tsu no, yog thaum zoo le nuav lawm meb yog ob lub quav tsuag meb lug puag rau meb ob tsu no no, ua le leej twg yog tug yuav lug khaws tau meb ob tsu lub quav tsuag no pov tseg? Tsi muaj leej twg khaws tau lawm na. Meb ob tsu mov no ces yuav tsum yog ob tsu mov kws muaj quav tsuag lawm xwb ib tsoom Moob. Txuj kev cai ntawm es nim no ntseeg kev cai dlaab qhuas nawb, ces kuv has lug moog tso tseg le nuav nawb ib tsoom Moob. Yog le ntawd kuv yuav lug has txug ntawm txuj kev lug has tas ntseeg kev cai Yexus Vaajtswv ne. Ua le txuj kev ntseeg nuav puas tau lug coj tau peb leej tuab neeg moog rua txuj kev zoo hab no na? Mas txuj kev ntseeg Yexus Vaajtswv no mas yog neeg txawv teb chaws txuj na ib tsoom Moob. Yog le ntawd txuj kev cai ntseeg Yexus Vaajtswv nuav raws le kuv pum na, tsi tau meej hab no na, tsi tau coj tau peb moog rua txuj kev zoo hab no na. Yog vim le caag kuv has le ntawd? Txuj kev cai ntseeg Yexus Vaajtswv nuav ces kuv has le nuav rua peb Moob peb suav dlawg na, nyob huv lub qab ntuj no peb xwm xam. Peb yuav ntseeg txuj kev cai twg peb yuav tsum saib ntawm lub hauv paug tsuav, peb txhob moog saib tom lub ntsis. Peb Moob txuj kev cai dlaab qhua los peb yeej moog taug tom lub ntsis xwb, lub hauv paug peb yeej muab tso pov tseg lawm. Txuj kev cai ntseeg Yexus los peb yeej tsi saib tom lub hauv paug le, peb ca le moog saib tom lub ntsis xwb na. Yog le ntawd kuv yuav qha mej moog saib na, txuj kev cai ntseeg Yexus Vaajtswv nuav yog neeg txawv teb chaws txuj, tab sis luag tub tsi qhuas npaum peb Moob na, peb Moob mas peb qhuas tag tag na. Peb qhuas has tas Vaajtswv yuav nqeg, hab Vaajtswv yuav coj peb moog nyob peg Vaajtswv, nrug Vaajtswv nyob peg ntuj ceeb tsheej no na. Mas qhov nuav peb muab qhuas tau yaam kws tshaaj yog luag tug tswv lub hauv paug ntawd pum mas luag has tas, o, Moob mas ruam tag tag, vim peb txuj kev no peb tsuas lam ua lug ntseeg es lug no ua ib lub thab na qhas luj rua huv qab ntuj xwb, tab sis ua caag Moob yuav moog ntseeg tshaaj qhov ntseeg lauj, Moob mas ruam tag tag lauj, luag has tau le nuav rua peb na tsoom Moob. Vim has tas kuv yuav qha lub hauv paug rua mej na, lub txuj kev cai ntseeg Yexus Vaajtswv nuav raws le suav dlawg lug tawm rua sau huab cua luag has, Yexus nuav yog yug rua huv lub teb chaws Yixalayees. Ua le puas muaj, puas paub kev txaug kev txhum, puas tau coj tau peb moog rua ib txuj kev zoo? Raws le nov le kws suav dlawg has na, huv lub teb chaws Yixalayees kag puab tub tseem tsi ntseeg txuj cai nuav pes tsawg hab no na. Tsi taag le ntawd los haiv neeg huv tua tuab neeg mas tua phem tshaaj plawg, tua Has Maj mas tua kom tu noob ib tsoom phooj ywg. Yeej tsi paub has tas yuav muaj kev txaug kev txhum le ntag, tua kom tu noob. Tsi taag le ntawd kuv qha mej moog saib ib ruam rua huv teb chaws Ukraine hab teb chaws Lav Txhias. Ob tug yog ob haiv tuab neeg kws ntseeg tuab tug ntoo no ntag, tuab tug ntoo khaub lig no ntag, tab sis koj tua kuv tua tsi tseg sav, kuv tua koj tua tsi tseg sav. Ib tsoom phooj ywg, yeej tsi paub kev txaug kev txhum le ntag. Mas kuv pum tau has tas txuj kev cai ntseeg kev cai Vaajtswv los yeej tsi ncaj tsi nceeg le ntag. Koj txeeb kuv le mus ua koj le, kuv txeeb koj le mus ua kuv le le ntag. Kuv txeeb koj puj mus puag ib chim, koj txeeb kuv puj mus puag ib chim le ntag ib tsoom Moob. Ho peb txuj kev cai dlaab qhua los tuab yaam, koj txeeb kuv teej ua koj tug, kuv txeeb koj teej ua kuv tug. Koj ntxag kuv tug quas puj mus sim ib chim, kuv ntxag koj quas puj mus sim ib chim le ntag. Ywj qhov ntxag tau ib tsoom Moob. Mas kuv pum tau tas peb ob txuj kev ntseeg nuav tsi tau meej tsi tau tseeb na ib tsoom phooj ywg na. Mas kuv yuav thaam kuv cov lug nuav, kuv thaam txawv luag tej thaam na. Kuv pum suav dlawg tau muab thaam tawm sau huab cua nuav le kws ob lub nyuag hli los peb lub nyuag hli nuav mas cov ntseeg Vaajtswv tuaj loo ib tog tsawm cov ntseeg kev cai dlaab qhua has tas cov ntseeg Vaajtswv yog qhov yog. Cov ntseeg kev cai dlaab qhua tuaj loo ib tog tsawm cov ntseeg Vaajtswv has tas cov kev cai dlaab qhua qhov yog qhov yog. Mas ua nyuj sib nraus kem cam ntag ib tsoom Moob. Tab sis suav dlawg tsi yog has tas ib co, qhov tseeb tag mas yuav tsum yog cov ntseeg kev cai dlaab qhua mas has lug Moob. Ho cov ntseeg kev cai Vaajtswv Yexus mas yuav tsum yog has lug Yexus na, hais haiv neeg tod lug na. Tab sis suav dlawg mus has tuab tsaav lug mus sib tshe rua zog huab cua na ib tsoom Moob. Yog luag neeg txawv teb chaws luag pum mas luag tas Moob mas ruam tag tag. Luag tsim txuj kev ntseeg no yog tsim luag ib lub thab na qha xwb na ib tsoom Moob. Tsim lug ntxag kom leej tuab neeg lub sab tuag es peb rhu nyaj rua luag peb tsi paub khuv xim xwb na. Es luag tsim lub thab na qha luj tshaaj plawg huv qab ntuj na. Es peb ca le has tas peb yuav tawg paaj txi txiv rua ntawm peb lub xub ndlag no mas ib tsoom Moob lug, peb yuav tau saib tseeb tseeb na, yuav ntseeg txuj kev twg saib tseeb tseeb na. Mas kuv tus me nyuam Hmoob no mas txuj kev cai ntseeg, kev cai dlaab qhuas puab yawm txiv txoob los kuv has tas tsis tau meej. Txuj kev cai ntseeg Yexus Vaajtswv los kuv has tas tsis tau meej no na. Ob txuj kev cai no tes zoo sib txig sib luag, qua tsev taj sib xwm ntag. Vim has tas peb tseem nyob nram tus ntoo khaub lig taag nrho na ib tsoom Moob. Peb cov ntseeg kev cai dlaab qhuas puab yawm txiv txoob, peb ntseeg ob tug ntoo khaub lig txheem ob tog. Cov ntseeg Yexus Vaajtswv tus ntoo khaub lig ntsa ua dlaaj teg, zab nub zab hli ris rawv ntawm nraub qaum. Ob tug ntoo no puas yog tuab tug ib tsoom Moob? Ob tug ntoo no yog tuab tug sab, tab sis ib qho ces muaj ob tug, ib qho ces muaj tuab tug xwb ne. Es ob tug ntoo no mej saib puas txawv mas? Es mej pheej thuam tas ib txuj kev zoo ib txuj kev tsis zoo no mas. Tuab yaam nkaus na, peb nyob ntawm txuj kev txaug kev txhum tuab yaam nkaus na ib tsoom Moob. Mas peb xob sib caav sib thuam na ib tsoom Moob na, kuv pum tau tas qua tsev taj sib txhis sib luag. Tsim nyog tag mas peb ob tog kev, cov kws ntseeg kev cai dlaab qhuas qhov cov kws ntseeg kev cai Vaajtswv Yexus no yuav tau txaav zog lug ua ke lug muab tsom xaam saib ua le qhov twg yog qhov yog. Peb has ib lu lug xwb. Peb yog nam txiv noj ib tsum mov, peb noj zaub tsuag tuab yaam sab peb Moob na. Muab nyob txawv ntuj txawv aav lawm vam meej npaum twg los mej yuav tsis nrug luag vam meej li sab, mej noj zaub tsuag tuab yaam ne. Nqhes zaub tsuag tuab yaam ne, luag neeg txawv teb chaws luag puas noj zaub tsuag mas luag tsis noj lauj. Moob has noj xwb lauj. Noj zaub tsuag tuab yaam, hau kua zaub tsuag tuab yaam, noj hau dlej ntxuag mov tuab yaam. Noj ib rooj mov yuav tsum muaj ib tais dlej yaug dlav. Ib tsoom Moob muaj tais kua zaub tsuag, peb has tuab lu lug. Tsim nyog peb txaav zog ua ke muab ob txuj kev ntseeg no lug tsom xaam has tas ua li puas tau meej tag. Koj tub koj yuav yug rua kuv, kuv ntxhais kuv yuav yug rua koj. Luag has tas koj xeev koj yuav tsis tau, kuv xeev kuv yuav tsis tau, quav yev moog quav yig lug. Koj yug rua kuv, kuv yug rua koj. Koj tsis txheeb kuv nam ceg neej los kuv yeej txheeb koj nam ceg tsaav. Luag tas txheeb kuv nam txha neej txheeb kuv txiv txha tsaav, txawm tsis txheeb nam txha neej txiv txha tsaav los yeej txheeb tej tub tej nyab. Peb Moob peb muab nug ces peb yeej tsis txheeb ib qho tub txheeb ib qho, ib tsoom phooj ywg. Vim koj nam yeej tsis yog Moob, koj xeem yug koj na, koj nam yuav tsum yog luag lwm xeem na, yuav tsum txheeb rua luag na. Vim kuv nam yeej tsis yog kuv xeem kuv txiv xeem yug kuv na, kuv nam yeej yog lwm xeem haj yug kuv na, peb yuav tsum yog txheeb neej txheeb tsaav los tas yeev quav yig moog quav yig lug, yog txheeb yog ze yog neej yog tsaav xwb. Peb yuav tau txaav zog muab txuj kev ntseeg no lug tso plhuav rua sau qaum rooj, peb yuav tau lug xwv xam has tas ua le txuj twg yog txuj yog, hab txuj nuav ne ua le qhov nuav zoo le caag, qhov nuav phem le caag. Tsim nyog peb yuav tau muab qhov phem pov tseg, peb yuav tau khaws qhov zoo lug siv. Txuj kev ntseeg nuav yog peb neeg nplaj teb tsim xwb na ib tsoom phooj ywg na, tsis yog lub ntuj tsim na. Yog peb neeg nplaj teb peb tsim peb nyam ces peb ua ces lub ntuj has tas mej nyam le ko ces yuav le ko no xwb na. Yeej tsis yog has tas lub poob nthav ib tug lug peg ntuj lug qha peb tas kuv yog ntuj no na ib tsoom Moob. Peb siv ces peb nyam ces peb ntuj pum zoo has tas mej nyam le ko lawm ces ca mej siv le ko no xwb na ib tsoom Moob. Mas kuv pum tau tas peb ob txuj kev ntseeg nuav zoo ib yaam xwb na, peb xob sib thuam qua tsev taj sib xws, zoo sib txig sib luag, koj zoo zoo tsis tshaj kuv, kuv zoo zoo tsis tshaj koj. Vim kuv pum has tas ob txuj kev ntseeg nuav yeej coj peb leej tuab neeg moog tsis tau rua ib txuj kev zoo na. Peb tseem nyob rua qhov kws koj tseem muaj qhov khib ne, kuv tseem muaj qhov chim ne, qhov cib nyeej ne, peb Moob na. Ces yog txuj kev ntseeg txhawb huv peb lub sab tuaj ne, peb ua neej nyob peb yuav meej yuav tseeb, yuav txug yog txuj kev ntseeg txhawb ne. Luag has rua koj, koj tseem khib ne, koj tseem chim ne, koj tseem muaj qhov cib nyeej ne, koj tseem xaav ua kom luag pluj luag tuag ne. Qhov no twb yog dlaab txhawb huv koj lub sab ntag na ib tsoom Moob. Twb yog koj tug tswv koj ntseeg no txhawb koj lub sab ntag, koj ho ua tau phem ib tsoom Moob. Koj tseem muaj qhov mus txeeb luag teej luag tug ne ib tsoom Moob. Kuv has mas kuv has qhov tseeb xwb na. Peb ua neeg nplaj teb no peb lub txim luj tshaaj plawg yog txim dab tsi? Txim tua tuab neeg sav. Peb lub txim miv thib ob yog txim dab tsi? Txim luag tas dleev luag puj ntxag luag siav xav. Lub txim thib peb yog lub txim dab tsi? Lub txim luag tas huab luag noj ntxag luag haus xav. Peb lub txim no peb lub txim luj tshaj plaws nplaj teb no na, tab sis peb twb tsis paub li. Koj ywj koj ntse, koj ua kom koj tau noj, kuv ywj kuv heev, kuv ua kom kuv tau haus. Peb ua lub neej nyob lub nplaj teb no, peb tseem coj cai tsaj sav, tus twg zug luj ces tus twg tau nyob tshaav xwb ib tsoom Hmoob. Ua li peb twb tsis tau muaj kev has tas zaam txim pub luag es kom peb luag tas ib tug nyob suv tug ndlag, tus nyob tug pw suv tug qaum li kws tej laug has lug ca. Peb twb tsis muaj txuj kev ntawd li ne, qhov ntawd lam has xwb ne. Peb coj cai tsaj ne, twg zug luj twg koom tshaav xwb ne, twg tau tshaav nyob xwb ne, twg zug miv ces mus tsiv nraim khuab roob khuab hav xwb ne. Mas peb Hmoob, peb tseem coj cai tsaj na, peb tuab neeg qab ntuj na mas peb tsis tau vam meej, peb yuav tau xwv xam, peb txhob muab txuj kev ntseeg luag sib tawm tsaam saum huab cua na tsoom Hmoob na. Es tej zag kuv yuav tham tsis ntau na, kuv yuav tham li no xwb. Es noj qab nyob zoo, peb sib ntsib dlua rau lwm daim video na ib tsoom phooj ywg.